Mibingli otram khangatha maningla, Proholi otram khangathana da phaninglaga kasāsā chi ningtonglāk eina sālu. Colossians naokapi kasang 3, tuichā 23. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Legal justice maleiranglakha eina tangda chingri khavai chān ngazekli mazangmara da Meitei Lupi Lalna hānghaira. Kuki militants khutlai mahaitāranglakha eina tangda Meitei volunteers khutlai mahamsanglākmara jihaira. Manipur sarkarna inter-district public gari services haophokluishit haira, yaruiwui katom khami pohaira. Laikhayang ngathor, aja Tangkhul Express wui pao Ramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Legal justice maleiranglakha eina tangda chingri khavai chān ngazekli mazangmara kaji Meitei Lupi Lalna hānghaira. Meitei Leepun kathāna M Pramod Singh na kahāng, legal justice mamiranglakha eina tangda rai kasāli kazang ngashili peace talk maleimara. Kala Kuki militants na khutlai machihoranglakha eina tangda Meitei village volunteers na khutlai mahamsangmara kaji hānga. Pao hi Imphal Times li Pramod Singh na hānga kaji athishurda khamina. Internally displaced persons bing kachichāwui shimpam Churachandpur, Moreh kala Jiribam malungshong hanung phalungra, kala district ngatateidawui eina Meiteinaobingli kasham kashokli kazangbingli tandi mi phalungra da Pramod Singh na hānga. Leiret illegally makānzatlaga Bangladesh immigrants na Assam maningakha Bengal li vāsomlaga naoda athumna original Assamese la Bengalis li kasham akha athum chingri khavaiwui vang hāngrala kaji Pramod Singh na chānsam sai. Manipur ngaleili khalattawui survival kala integrity wui vang ngararda khaleina da Singh na hāngsanga. Manipur sarkarna inter-district public gari services haophokmiluishit haira. Imphal wui eina kaphung district bing vākhavai public gari security milaga aya zatphok haira. Manipur tuishot kachāng 19 rākahaiwui alungli public transport service khamhaira kasā haophokluishit khavai state sarkarna hotkhanā ajawui hina kakhane ngasāya. State sarkarna law and order situation yang, security forces, response system kala agencies ngatateidawui inputs yanglaga security chāda chihomilaga public vehicles zatngasak phokluira kaji Chief Secretary Vinod Joshi na chizi khami shoka. Public gari services zatki kaji shongfa chi Imphal Kangpokpi Senapati, Senapati Kangpokpi Imphal, Imphal Bishnupur Churachandpur, kala Churachandpur Bishnupur Imphal hili zatra. Yarui gari service kazat chi atam ngavāmira, kala hili stakeholders bingna katom mida rot khamarat mashok khavai sarkarna poya. Yarui gari khaung khavāli kahap mamayāmara, sheikakhutla chili ainwui athishurda para kaji sarkarna hāngmathin haira. Indian government sarkarwui One Nation, One Subscriptions, ONOS scheme Union Cabinet na approve sāmida tharao kachāng zatna phokhaora. ONOS china public institution saikorali ngaraichāda scholarly journals samphang sakra ji. ONOS leira kaji hi 2018 to 19 atamli haophokta scheme chi financial outlay lupā 6,000 crore eina zingkum 2025 to 27 wui vang kasāna. Kala chiwui eina major international journals publishers thumrāli pay sāra da hānga. Hili ngaheo yangkhavai ithumna theipai. Indian public la academic institutions bingwui kumkhawui journal subscription aman chi lupā thing 500 crore shikha kāya ji. ONOS hina India wui academic research li quality khamathā global research articles samphang ngasakta nationwide access wui vang khangachon pheikar ngasāra da hānga. Chandel Forest Division na World Wildlife Conservation Day kala International Cheetah Day mayonhaira. Angarān angayei chi ST Paul School, Liwa Changning, Komlathabi li khuikāya. Angarān angayei chili awareness program la zangda katamnao 2000 shikha vāzanga. Kazip chili Dr. N Moonwal Meitei, Chandel wui Divisional Forest Officer na President kala ST Paul School wui Principal Father Reverend Aloysius na masowo sāda vāzanga. DFO or Chandel Dr. N Moonwal na kahāng, wildlife hi mikumoli khangachā timlonna khami aman saklāk kahai gift na. Kha hi mikumona sakta makhuithuwa. Wildlife maleila mikumo maringrarmara. Mikumo ringkhavai mashun khalei thāda wildlife la ringkhavai mashun leiya kaji kasat sanga. Mikumowui kakharamna wildlife sāshimānda lei kaji hāngda wildlife khavangkhui khavai DFO china kasat sanga. Ashtalakshmi Mahotsav 2024 li Manipur wui mi 39 vāzangra. Ministry of DoNER, Government of India na sponsor sākhami Ashtalakshmi Mahotsav 2024 angarān angayei chi akhama tarik 6 eina thuida 8 eina tangda Bharat Mandapam, Pragati Maidan, New Delhi li rungmira. Manipur wui handicraft handloom li kazang pāng ot kasānaobing kala horticulture kala floriculture sharuk kakhui farmers bing zangda state wui contingent mi 39 vāzangra. Angarān angayei chili athumna themlāk eina semkahai otyur chithei khavai apong samphangra. Angarān angayei chi Prime Minister Narendra Modi na tharkat kāmira, kala chili khayor kala khalobingwui kazip khuikakā eina ngasoda leisak eina kui khangashikla katommi khavai kazip ngasāra. Manipur wui eina Padma Shri Award samkaphang khani Machiham Sasa kala Konsam Ibomcha Singh la Manipur contingent chili zangda lei. Maharashtra BJP Legislature Party kathāna sākhavai Devendra Fadnavis li kapangsangda ana Chief Minister ngapham khuihaora. Awui swearing in ceremony Mumbai li aja sāra, chili Minister Narendra Modi la vāzangra ji. BJP wui Core Committee kazip pamlaga state chiwui kathāna sākhavai Fadnavis li kapangkakhuina da hānga. Bharatiya Janata Party kathāna Sudhir Mungantiwar na kahāng thākha, Mahayuti coalition li aya government CP Radhakrishnan li samphanglaga ashina sorkar semkhavai vāhāngra ji. Ithumna theipai, Maharashtra wui ruling Mahayuti Alliance li BJP, Eknath Shinde shi Shiv Sena, kala Ajit Pawar wui Nationalist Congress Party, NCP hibing hina Assembly seats 288 wuili 230 yuikahaina. Opposition Maha Vikas Aghadi li Congress, Shiv Sena, UBT kala NCP SP na seats 41 mang samphangda maishi haowa. 2021 Oting mass agri vāshot phaningungda Global Naga Forum, GNF na mashunwui vang ngavaoluishit haira. Oting, Mon District li civilians 14 sākathat khayon tarik 4 otshot chiwui malung kharing, maringkaphā phaningda zakshilāk kahai crime chiwui vang mashun sākhami GNF na ngakaoluishit haira. Armed Forces Special Power Act, AFSPA wui pangshap azingli Indian Army na kasā otsak chi Naganaobingwui ningli mashimitmi kapai khangakai leiya kaji GNF na hānga. Sāzi kahai chili zakshimei ngasakta Union Home Minister na makhamayā maleilala, massacre chi mistaken identity na da Parliament li hāngsanga kaji Forum china hāngda maringkaphā phongshoka. Kala khayonabingli prosecute sākhavai Nagaland sorkarna kapo Supreme Court na khalanmi haowa da GNF na mamayākhangai phongshoka. Nagaland sorkarwui petition khalan khami chi responsible kasābingli accountable sāranli masākhami systemic failure chitheiya da Forum china hānga. Chikathā otsak china victim bingwui shimkhurwui kachot kachāng kashimānli matheikhami ngasāhaowa da Forum china hānga. Mawon sākahai khayon makhalei ruichumnaobing chili phaningkhaung eina ngasoda GNF na shimkhurbingli condolence mishoka. Kala khamashung la mashungwui vang shimkhurli ngasoda nganingtitra kaji GNF na phongshoka. Oting Mass Agri china thakta FSBA repeal kasā darkar sāya kaji phaningung ngasaka. State sanction atrocities li ngasung phalungra kaji phaningkhui ngasaka. Accountability leikhavai, mashun sāmikhavai kala mikumowui khayā demand sākhavai kasat khami ngasāya kaji Forum china hānga. Mashun khamili atam zangkahai china mashun mamithu kaji mangasā phalungmara kaji Forum china hānga. Oting chiwui ngakaoda khalei hi India saikorali vāshungda mathukranu kaji Global Naga Forum na hāngsanga. Yaruina ningchānglāk kahai Tangkhul laa kasānao Ningshang Makang kala Reitim Khupaiwui music video kathar phongmikhavai ngarānhaira. Makhangacheida music video chi khanaothang tarik 7 thang Town Hall Phungreitangli yaruili khare sāda phongmira. Chiwui ngarān angayei ngazin pung 6li haophokra. Makhangachei kaji music video hi Solim Jajo eina Akash Shirinthmi Khaitemna ngareowa. Music video release kasā ngarān angayei chili ngasoda concert rungmira. Concert chili Ningshang Makang, Reitim Khupai, Yungyung Khamrang kala Yuileichan Mahongnao athumna laa sāchitheira. Rākhara 62nd Mister Manipur 2024 li ngasoda All Manipur Bodybuilders Association na State Judge Examination rungmikida lei. Ningkasang candidates bingna Judge Examination form lupā 5000 milaga AMBA office li khuila chili misangpaira. Form mikasang aja kachāng hiwui tarik 7na khanaowa zangshong sāra. Tarik 8 thang ngashun pung 1:30li AMBA office li candidate verification eina judges clinic leira. Tarik 14 thang ngathor pung 10li pre-examination AMBA office Khuman Lampakli weight checking leira. Kala tarik 15 thang ngathor pung 8li examination chi MU Auditorium Hall Kanchipurli sāra. Chili pre-judging kala final sāra da AMBA na pao mishoka. Rākhara 2025 Tharao kachāng Paorei Youth Organization na mayarnaowui kanchutei kala volleyball ngahān rungmikida lei. Angarān angayei chi Tharao tarik 6 eina thuida 11 eina tangda rungmira. Mayarnao football kala volleyball ngahān chi village level open tournament sāda Tangkhulwui khaung saikorana sharuk khuipaira ji. Ngahān chiwui vang team mashing limit leira. Kala chi rākharere first come first serve sāra da hānga. Kanchutei khayuiya chili sāman lupā 80K, runners up li 50K, volleyball khayuiya chili sāman lupā 30K, runners up li 15K mira da hānga. Khayuiya sāman lupā 100 ngasoda trophy mira. Mingchan kasā aman kanchuteiwui lupā 7000 kala volleyball wui 3000 zangra ji. Maram hi kupmeithei khavai makhokmei Paorei Youth Organization li ngahānpaira. Latluida chiwui khamataiya paobing. Legal justice maleiranglakha eina tangda chingri khavai chān ngazekli mazangmara da Meitei Lupilana hānghaira. Kuki militants khutlai mahaitāranglakha eina tangda Meitei volunteers khutlai mahamsanglākmara jihaira. Manipur sorkarna inter-district public gari services haophokluishit haira, yaruiwui katom khami pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.